Diagli kami sa sityo lapdog. Panawagan kami gali sa tanan sa taga lapdog na diya kami para magnagtag ang amon gamay nga bulig. Nagagalin kay Honorable Sangguniang Panalimigan North SP Noel Alamis tanang kapusuon nga bulig para kaninyo sa mga naapektuhan man ka COVID-19. Kabay pa nga inyong pagpasensyahan ng amon nga bulig gamay kag inyoan pasalamatan. Duruy nga salamat. Una pa lang nga adlaw nga ako nakita kang imo nanay. No di ako pagbuksan pagbisita ko kanimo sa inyong nga balay. Ginlubad pa ang kadina kang inyong nga ayam nga si Bantay. Ana ako ginlaas bayad lang gani puroy lang nagisi. Papalangga-langga ko gid ikaw. Ano man matabo palangga-langga ko gid ikaw. Papalangga-langga ko gid ikaw. Ano man matabo palangga-langga ko gid ikaw. Raka ang nagasugid parti sa imo tatay, raka kuno ang pinatay. Sa lalaki mo nga bugto na kuno ang siga sa inyong barangay. Hindi ako maguntat kung ano man tanda, ikaw ginahigugma. Kung may nagabalabag, pamilya mo nga sabad, gugma ko di maglubag. Papalangga-langga ko, gid ikaw. Ano man matabo palangga-langga ko, gid ikaw. Papalangga-langga ko, gid ikaw. Ano man matabo palangga-langga